Baik, Allahumma amin. hadirin Allah, beliau mendoakan kepada para orang-orang yang telah mendapatkan musibah hari ini dan kemarin berkaitan zilzal, berkaitan gempa yang menimpa di tempat di Cianjur, di berbagai tempat di sekitar Cianjur. Beliau menyatakan bahwa orang-orang yang meninggal di dalam gempa adalah orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala kategorikan sebagai orang-orang yang syahid di jalan Allah. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala juga memberikan kesembuhan kepada orang-orang yang juga tertimpa dalam keadaan sakit saat ini. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita dengan orang-orang yang mendahului kita ke sisi Allah Subhanahu wa taala di jannahnya, di tempat-tempat yang Allah Subhanahu wa taala berkahi keutamaan, cahaya dan berbagai macam hal yang Allah Subhanahu wa taala janjikan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Jazakumullahu khairan katsiran ya syekhana. جزانا وإياكم. خالص عزائي ومواساتي لإخواني وأشقائي في الشعب الإندونيسي الشقيق، فنحن جميعا إخوة في الله عز وجل وفي الإسلام، إنما المؤمنون إخوة. Dan hadirin rahimakumullah, beliau sungguh menyatakan sebuah pernyataan berkaitan ke persaudaraan antara kita, syab Indonesia, penduduk Indonesia dengan beliau di sana. Bahwa kita adalah saudara lillah di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan Allah menyatakan, Rasul kita menegaskan innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang itu ketika di dalam Islam itu dia adalah saudara satu sama lain. Dan beliau menyatakan juga bela sungkawa terhadap apa yang menimpa kita di Indonesia. Barakallahu fikum. Nah, insyaallah. الآن نشرع في شرح صفات الحروف. هذا درس مهم من دروس التجويد وهو صفات الحروف. Baik, hadirin, kita lanjutkan pembahasan kita dan kita sekarang masuk ke dalam pembahasan tentang sifatul huruf. Ini adalah salah satu pembahasan yang penting berkait huruf-huruf dan sifat-sifatnya yang perlu kita ketahui di dalam pembahasan tajwid. Nah, insyaallah. Ayo صفات الحروف. nama الصفات جمع صفة، صفحة 39. Nah, baik, Allah, kita masuk ke dalam pembahasan sifat. Nah, insyaallah. الصفات جمع صفة، صفة وصفة وصفة تجمع وتكون صفات. Baik, Allah, sifat adalah jamu dari sifat. Jadi dari satu sifat ke sifat yang lainnya, kemudian banyak sifat yang dikumpulkan, maka dari semua sifat yang dikumpulkan itu menjadi sifat jamak dari sifat yang terkumpul. Nah, insyaallah. الصفة في اللغة، يعني معنى كلمة صفة في لغة العرب ما قام بالشيء من المعاني، يعني ما تعلق بالشيء وأصبح سمة وعلامة مميزة له، كالعلم هذا صفة، أو البياض أو السواد أو الطول أو القصر أو غير ذلك من الصفات. Baik, Allah, secara sifat adalah sesuatu yang qama, yang berdiri, syai' terhadap sesuatu, yang menetap terhadap sesuatu di mana dia mumayyizah, membedakannya dengan hal yang lain. Contoh putih, hitam, kemudian panjang, pendek, kemudian tinggi dan rendah, kemudian hal-hal yang selain itu yang menetap pada sesuatu. Nah, واصطلاحا معنى الصفة في اصطلاح القراء أو علماء التجويد والقراءات، معنى
صفة الحرف عند هؤلاء العلماء هي كيفية عارضة للحرف عند حصوله في المخرج، يعني صفة ملازمة للحرف يتميز بها وتظهر عند حصوله، يعني نطقه في مخرجه الصحيح. Baik, Allah di sini disebutkan sementara yang dinamakan dengan sifat istilahan, yang dinamakan dengan sifat adalah secara istilah kaifiyah. Bagaimana cara aridah lil harf? Bagaimana yang muncul, yang datang arid yang datang baru. Lil harf indal husulihi fil makhraj. Ketika dia mengucapkan tersebut ketika kita mengeluarkan dari sebuah makhraj. Jadi secara istilah dia sebuah sifat yang lazim, yang melazimkan sebuah huruf, memberikan dia perbedaan dengan huruf-huruf yang lain secara hal yang melekat padanya. Naam, insyaallah. صفات الحروف اختلف العلماء في عددها، فمنهم من عدها 17 صفة، ومنهم من زاد على ذلك فأوصلها إلى 44 صفة، ومنهم من نقصها إلى 14 صفة. والمختار من هذه المذاهب هو مذهب الإمام ابن الجزري رحمه الله الذي عدها 17 صفة. Dan Allah berkaitan sifat, maka ulama berbeda pendapat tentangnya. Ada yang menambahkan dari 17, ada yang menyatakan 17, ada yang bahkan menambahkan dari makhrajnya yang jumlahnya 17 menjadi untuk sifatnya sendiri ada 44. Ada juga yang mengurangi dari makhrajnya menjadi ada 14 sifat. Adapun yang menjadi pengambilan atau yang menjadi mazhab kita ketika mengambil pendapat, maka kita mengambil pendapat Imam Ibnu Al-Jazari bahwa sifat tersebut sesuai dengan makhrajnya ada 17 buah. Nah, insyaallah. صفات الحروف على قسمين، قسم له ضد وقسم لا ضد له. Dan hadirin Allah berkaitan tentang sifat, maka ulama membagi ke dalam dua jenis. Yang pertama adalah sifat yang mempunyai dhid, mempunyai lawan. Dan yang kedua adalah sifat laisa lahu dhid, yaitu yang kedua ada sifat-sifat yang tidak mempunyai lawan. Nah, misalkan. فالصفات التي لها ضد 5 صفات، فإذا كانت هذه الصفات التي لها ضد 5 فيكون ضدها 5 أيضا، فيكون المجموع 10. أما التي لا ضد لها ف7 صفات، وبهذا يكون مجموع صفات الحروف 17 صفة على المذهب الإمام ابن الجزري رحمه الله. Dan Allah, ketika kita melihat di dalam pendapat dari Ibnu Jazari, maka sifat yang mempunyai lawan adalah 5 sifat. Maka kalau kita mengambil bahwa 5 sifat ini mempunyai lawan, maka lawan dari 5 sifat tersebut adalah 5. 5 ditambah 5, 10. Rahimahullah. Maka sisanya yaitu 7 sifat, dia adalah sifat yang tidak mempunyai lawan. Dari situ kita mendapatkan sebuah jumlah yang kita jumlahkan dari 10 tambah 7 adalah 17. Ini adalah pendapat dari Imam Al-Jazari di dalam kitabnya Al-Jazariyah. الصفحة التالية. نعم. الصفات ال5 التي لها ضد هي الهمس وضده الجهر، والشدة والتوسط وضدهما الرخاوة، والاستعلاء وضده الاستفال، والإطباق وضده الانفتاح، والإذلاق وضده الإصمات.
Baik, Allah, yang pertama adalah sifat-sifat yang mempunyai lawan. Yang pertama adalah sifat lahudid, yaitu khamsah. Yang pertama adalah al-jahr. Jahar, kebalikannya adalah syiddah. Yang kedua tawassut, jahar, syiddah, kemudian tawassut, didduhuma ar-rakhwah. Jadi tawassut dan di sini ada dua, tawassut wa diduhuma rakhwah. Syiddah wa tawassut diduhuma rakhwah. Kemudian isti'la dan kebalikannya adalah istifal. Kemudian idlaq dan lawannya adalah infitah. Kemudian idlaq lawannya adalah ismal. Nah, insyaallah. هذه الصفات تحفظ، الصفات الخمسة التي لها ضد تحفظ مع أضدادها. Dan hadirin Allah, tuhfaz, maka ini dihafal, ini dijaga. Dari kalimat-kalimat ini berkaitan tentang huruf-huruf yang mempunyai lawan secara sifat. Bagaimana tuhfaz di kedua hal ini saling menjaga, dihafal dengan kedua lawannya, dengan kedua belahnya, maksudnya dari lawannya dan juga sifatnya. Nah, الصفات السبعة التي لا ضد لها هي الصفير، الصفير والقلقلة والانحراف والتكرير واللين والتفشي والاستطالة. dan hadirin Allah, selanjutnya adalah sifat yang 7 yang tidak mempunyai lawan. Yang pertama adalah safir, yang kedua adalah qalqalah, yang ketiga inhiraf, yang keempat takrir, kemudian lin, kemudian tafasyi, kemudian istitalah, kemudian itu adalah huruf-huruf yang mempunyai sifat yang 7 tadi. Jadi sifatnya adalah safir, qalqalah, inhiraf, takrir, lin, tafasyi, dan istitalah. Nah, insyaallah. وهذه السبعة أيضا تحفظ أسماء هذه الصفات، وسنأتي إلى تعريف كل صفة لغة واصطلاحا. Demikian pula sifat yang 7 ini hadirin Allah dihafal, dijaga, hingga nanti insya Allah ke depan kita akan menjelaskan tentang makna-maknanya, tapi yang kemudian harus dijaga atau dihafal, bagaimana 7 sifat ini menjadi bagian dari penjagaan kita, hafalan kita. أولا صفة الهمس. الهمس لغة الخفاء. الهمس، معنى كلمة الهمس في لغة العرب هي الخفاء، ومنه قوله تعالى: وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا، يعني صوتا خافتا خفيا. Dan dari Allah, yang pertama adalah hams. Secara lughah dia adalah khafa. Kita mendengarkan tadi salah satu penjelasan dari ayat bagaimana menjelaskan maksud dari hams atau kita sebut dengan bisikan. Khafa, sesuatu kalimat yang menjelaskan bagaimana suara yang lembut yang hampir-hampir tidak kentar. Itu sebuah bisikan. Naam, syaikhana. واصطلاحا الهمس في اصطلاح القراء هو جريان النفس، يعني يستمر النفس في الخروج عند النطق بحروف الهمس، بأي حرف من حروف الهمس، بسبب ضعف الاعتماد على المخرج. Dan hari Allah, di sini kita mendapatkan pendapat dari sang penulis yang dinamakan dengan hamas tadi adalah jaroyan nafas, adalah berjalannya nafas inda nutqi, ketika penyebutan bil harf, ketika penyebutan huruf li dha'fi, dikarenakan dha'af, dikarenakan dha'af itu adalah sebuah lemahnya apa? Lemah dalam, di sini disebutkan fil i'timad, penyandaran alal makhraj. Jadi ketika menyandar kepada makhrajnya,
dia dalam keadaan lemah, sehingga dia tidak begitu kemudian tersandar dengan kuat, sehingga keluarlah hamas bisikan. Naam Syekh. يعني يستمر النفس في الخروج والجريان، لا يحتبس النفس عند النطق بأي حرف من حروف الهمس. Itu ketika mengeluarkan sebuah huruf makhraj dari makhrajnya, maka dia mengalir napasnya sehingga dia tidak tertahan karena tertahannya sebuah huruf tersebut kepada makhrajnya. Karena makhrajnya tidak terlalu kuat sehingga dia tidak masuk ke dalam makhraj itu sendiri tapi jarayan, tapi mengalir sehingga tidak tertahan nafasnya di makhraj tersebut. Nah, حروف الهمس 10 يجمعها قول الناظم فحثه شخص سكت. dan huruf dari hamas ini terdapat ada 10 huruf yang terkumpul di dalam kata fahasahu syakhsun sakat. Sekali lagi, fahasahu syakhsun sakat. يعني الفاء والحاء والثاء والهاء والشين والخاء والصاد والسين والكاف والتاء. Itu yang dimaksudkan dalam kata ini adalah fa, ha, ta, ha, sya, kha, sad, sin, kaf, dan ta. والآن نريد أن نختبر حروف الهمس، كيف يجري النفس مع حروف الهمس ولا يحتبس عند النطق بها. Dan kita akan mencoba untuk mencoba bagaimana cara kita mengucapkan huruf-huruf tersebut dan tidak sampai kemudian yahtabis, tertahan pengucapannya di dalam pengucapan tersebut sehingga kentara jaroyannya atau mengalirnya. Naam Syahana. ننطق حرف الفاء والكل ينطق معي، الكل ينطق ويختبر هذا الحرف. Silakan semuanya dibuka mikrofonnya dan ketika beliau mengucapkan silahkan untuk mengucapkan bersama beliau. Namanya Syekh, kalau tukar ya. أف هكذا، أف أف النفس يجري. أف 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 أف. نعم. كذلك الحاء أح أح أح. النفس يجري. أح. الثاء أث أث النفس يجري. الهاء أه أه النفس يجري. الشين أش أش النفس يجري. الخاء أخ أخ النفس يجري. الصاد أص أص النفس يجري. أس السين أس أس النفس يجري. الكاف أك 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 النفس يجري. كذلك التاء أت أت لا بد من الهمس، لا نكتم التاء، لا نقل أت ونكتم التاء، وإنما يجب أن نترك للنفس يعني صفة الهمس تظهر. أت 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 نعم. هذا واضح جريان النفس عند النطق بحروف الهمس. واضح؟ Jelas semuanya? Jelas, alhamdulillah. Insyaallah. الحمد لله. بعد ذلك silakan ننتقل kembali إلى mikrofon. الهمس ضده، ننتقل إلى ضد الهمس، الهمس الخفاء، واصطلاحا جريان النفس عند النطق بحرف من حروف الهمس.
ضده الجهر. الهمس ضده الجهر، وهو لغة الإعلان. Hadirinullah, kita masuk ke dalam kebalikan dari sifat tadi hamas. Kita masuk ke dalam kebalikan dari sifat hamas, yaitu jahar. Adapun seperti yang disampaikan tadi di atas, bahwa yang dinamakan dengan al-hamas adalah khafa, lemah ya. Dalam pengucapannya sebuah hal yang lemah terdengar. Adapun jahar, hadirinullah, adalah kebalikannya. Dia adalah i'lan, bagaimana i'lan kentara ketika mengucapkannya. Nah, insyaallah. واصطلاحا انحباس النفس يعني عدم جريان النفس عند النطق بحروف الجهر لقوة الاعتماد على المخرج، وحروفه هي 19 حرفا الباقية بعد حروف الهمس. Baik, hadirinullah, adapun yang dinamakan jahar seperti yang tadi disampaikan, dia adalah kebaikan dari al-hams. Adapun yang dinamakan dengan jahar ini adalah kebalikan dari jaroyan. Dia adalah inhibas. Dia adalah menahan, tertahan. Tertahan napas, dikenalkan kuatnya penyandaran, dikarenakan kuatnya makhraj. Penyandaran makhraj tersebut kepada makhraj dari huruf yang bersangkutan. Dan jumlah dari huruf-huruf tersebut adalah 19. Dia adalah 19 huruf sisa dari huruf-huruf yang sudah terambil dari huruf sebelumnya yang di dalam huruf yang hamas. يعني النفس لا يجري مع باقي الحروف لأنها حروف مجهورة، النفس لا يجري معها. مثلا حرف الباء نقول أب، أب، النفس لا يجري، يكتم النفس تماما. حرف الميم أم، أم. حرف العين لا يجري النفس، يحتبس النفس مع حروف الجهر. Baik, hadirinullah, yang dimaksudkan tadi adalah sisa huruf yang terambil oleh huruf-huruf yang hamas. Dia majhur, dia adalah sifat-sifat yang majhur, yang jahar. Dan contoh, beliau memberikan contoh ab. Dia tidak berjalan napasnya, tapi tertahan. Ab. Kemudian am, tidak mengalir napasnya, tapi tertahan oleh i'timadnya huruf. Demikian juga gitu ya, tidak jarayan, tidak mengalirkan nafas ketika pengucapan huruf-huruf tersebut. Nah, insyaallah. الصفحة التالية. إلى صفة الشدة. الشدة لغة القوة، فلان شديد يعني قوي. Dan hadirinullah, selanjutnya masuk ke dalam sifat syiddah. Adapun syiddah artinya adalah qawiyun, adalah kuat, sesuatu yang kuat. Nah, insyaallah. وفي الاصطلاح معنى الشدة في الاصطلاح هو انحباس جريان الصوت عند النطق بالحرف لكمال الاعتماد على المخرج. انحباس جريان الصوت، يتوقف صوت الحرف الشديد عند النطق به لقوة ولكمال الاعتماد على المخرج. Dan hadirinullah, berkaitan tentang syiddah. Maka syiddah ini secara istilah adalah inhibasul jarayanis saut. Inhibas itu tertahannya jaraya as-saut, mengalirnya suara. Inda nutki, ketika dalam pengucapan bil harfi, ketika pengucapan dalam huruf, likamalil i'timadil al-makhraj. Likamal dikarenakan sempurnanya penyandaran atau sempurnanya berkait kepada makhraj. Nah, insyaallah.
حروف الشدة 8 يجمعها قول الناظم أجد قط بكت، يعني الهمزة والجيم والدال والقاف والطاء والباء والكاف والتاء. Dan hadirinullah, huruf-huruf yang masuk ke dalam syiddah ada terkumpul di dalam kalimat ajid qatin bakat, yaitu as-samaniyah. Dia terdapat ada 8 huruf. Terkumpul di dalam hamzah, jim, dal, qaf, ta, ba, kaf, dan ta. Nah, insyaallah. الآن نختبر حروف الشدة لنتعرف على احتباس الصوت وعدم جريانه عند النطق بأي حرف من حروف أجد قط بكت. Kita akan melatih hadirinullah dari huruf-huruf syiddah ini untuk mengetahui bagaimana pelaksanaan atau bagaimana prakteknya dari huruf-huruf yang inhibasus saut, yang tertahan saut ketika dalam pengucapan ajid qatin bakat. Nam syarah. نختبر الآن معا حرف الهمزة. Ya, silakan latihan sama-sama. Hamzah. تمام. حرف الجيم. الجيم أج أج أج. حرف الدال أد أد. حرف القاف أق أق. حرف الطاء أط أط أط. حرف الباء أب أب. حرف الكاف أك أك أك. نعم. حرف التاء أت أت. والسؤال الآن ما الفرق بين الشدة والجهر؟ Silakan ditutup mikrofonnya semuanya. Terima kasih. Barakallahu fikum. Sekarang beliau ingin bertanya. Satu orang saja mengacungkan tangan. Apa perbedaan antara syiddah dengan jahar? Ada yang tahu perbedaan antara syiddah dengan jahar? Acungkan tangan yang mengetahui jawabannya. من يستطيع الإجابة؟ Siapa yang tahu jawabannya? Silakan April, akhi April. Barakallahu fik. الجهر انحباس الصوت، أما الشدة الجهر انحباس ماذا؟ نفس. أيوة أحسنت. الجهر انحباس النفس، أما الشدة فهي انحباس الصوت. ترجم يا أخي. Baik, hadirinullah, perbedaan antara jahar dan syiddah. Jahar dan syiddah. Adapun yang dinamakan dengan jahar adalah inhibasun nafas. Yang tertahan adalah nafas. Tetapi kalau yang dinamakan dengan syiddah adalah inhibatus saut. Jadi kalau di dalam jahar yang tertahan adalah suara. Sementara yang di dalam syiddah yang tertahan adalah ketika jahar maka yang tertahan adalah nafas. Tetapi ketika syiddah maka yang tertahan adalah saut. Jadi al-jahar itu inhibasu an-nafas, yang tertahan adalah inhibasu nafas. Dan syiddah adalah inhibasu saut, yang tertahan adalah suara. Itu perbedaan antara keduanya. Nah, insyaallah. الصفة التي بعد ذلك هي التوسط. والتوسط في اللغة معناه الاعتدال، يعني الاعتدال في أي شيء هو التوسط، يعني وخير الأمور الوسط كما يقال. Dan ini Allah selanjutnya adalah sifat tawassut. Yang dinamakan sifat at-tawassut adalah i'tidal, pertengahan, hadirin Allah.
Seperti kita mengetahui bahwa kita mendapatkan sebuah dalil bagaimana khairus syai' adalah tawassut, khairus syai' adalah awsat, di tengah-tengah. Maksud dari kalimat i'tidal atau tawassut ini adalah sebuah sifat di antara keduanya atau pertengahan. Nah, insyaallah. واصطلاحا هو اعتدال الصوت عند النطق بحروف التوسط لعدم كمال انحباس الصوت كما في حروف الشدة ولعدم كمال جريانه كما في حروف الرخاوة. Nah, dan hadirinullah di sini maka kalimat tawassut ini memberikan sebuah keterangan bagaimana keberadaan sifat tawassut, keberadaan sifat di antara kedua hal, yaitu di antara rakhawah dan syiddah tadi, di antara binutqi birahmatil adam kamal inhibasu kama fi syiddah, dan tidak seperti yang terjadi ketika syiddah wa adamu kamal jarayan kama fi rakhawah, dan tidak seperti yang terjadi ketika jarayan mengalir di dalam rakhawah. Maka ini tawassut ini adalah sebuah sifat di antara syiddah dan rakhawah. Sebuah sifat di antara syiddah dan rakhawah, maka dia dinamakan tawassut. حروف التوسط هي لن عمر اللام والنون والعين والميم والراء، فهذه حروف متوسطة لا يجري معها الصوت جريانا كاملا ولا يحتبس معها احتباسا كاملا، وإنما هو متوسط بين بين. Maka hadirinullah, huruf-huruf yang ada di dalam tawassut ini adalah baina-baina, adalah sesuatu yang di antara kedua syiddah dan rakhawah. Dia adalah huruf-huruf yang terkumpul di dalam kalimat lin Umar. Lin Umar. Maka dia tidak syiddah dan juga tidak rakhawah. Tidak kuat dan tidak juga lembut. Sesuatu di antara keduanya. Nah, masuk di dalam kalimat lin Umar. Nah, الرخاوة ضد الشدة والتوسط، والرخاوة في اللغة هي اللين، هذا شيء رخو يعني لين فيه ليونة. Dan hadirinullah, sifat yang selanjutnya adalah kebalikan dari syiddah dan tawassut. Dia adalah rakhawah. Adapun yang dinamakan dengan rakhawah adalah lin, lembut. Sesuatu yang lembut. Jadi dinamakan dengan rakhawah atau rahwi adalah sesuatu yang lembut, layyin. Itu disebutkan dia adalah sesuatu yang dalam pengucapannya lembut. Nah, insyaallah. واصطلاحا الرخاوة في الاصطلاح هي جريان الصوت مع حروف الرخاوة لضعف الاعتماد على المخرج. Dan secara bahasa, secara istilah Allah, maka yang dinamakan dengan sifat rakhawah adalah jarayanus saut, adalah mengalirnya suara ma'a harfil lidha'fi i'timadi 'alal makhraj, yaitu bersama huruf-huruf yang dha'f, yang lemah, lil i'timad, untuk al-i'timad lidha'fil i'timad, dikarenakan lemahnya penyandaran alal makhraj, terhadap makhraj wa huruf, terhadap makhraj. Nah, insyaallah. وحروف الرخاوة هي الحروف الباقية من حروف الهجاء بعد حروف الشدة والتوسط، وعددها 16 حرفا. Baik, Allah, dan huruf-huruf di dalam rakhawah ini, huruf-huruf yang ada di dalam rakhawah ini adalah huruf-huruf yang sudah menjadi sisa dari huruf-huruf yang terambil oleh syiddah dan tawassut. Jumlahnya ada 16, ada 16 huruf. Yaitu apa yang sudah terambil oleh syiddah dan tawassut, maka sisanya adalah huruf-huruf yang rakhawah. Insyaallah. بعد ذلك صفة الاستعلاء، والاستعلاء في اللغة معناه الارتفاع. Dan hadirin Allah, selanjutnya adalah sifat isti'la.
Istilah hadirin rahimakumullah secara lughah atau secara bahasa adalah irtifa', adalah mengangkat, irtifa', mengangkat tinggi, naik. Nah, syana. وفي الاصطلاح الاستعلاء في الاصطلاح هو ارتفاع اللسان إلى الحنك الأعلى يعني إلى سقف الحنك عند النطق بحروف الاستعلاء. Dan hadirin rahimakumullah secara bahasa tadi sudah disebutkan, secara istilahnya maka kalimat isti'la ini merujuk kepada irtifa', mengangkatnya lisan ila hanaqil a'la. Maksud dari hanaqil a'la adalah saqfil hanak, adalah langit-langitnya mulut kita. Fidutki ketika indal nutqi, ketika pengucapan huruf tersebut. Ketika pengucapan huruf tersebut, jadi lidahnya naik ke atas. حروف الاستعلاء عددها 7 حروف يجمعها قول الناظم خص ضغط قض يعني الخاء والصاد والضاد والغين والطاء والقاف والضاء. Huruf-huruf isti'lah hadirin rahimakumullah terkumpul di dalam kalimat khussa daghtin qil. Jumlahnya ada 7, jumlahnya ada 7 di dalam kalimat khussa daghtin qil. Nah, dan dia adalah kha, kemudian sa, kemudian dha, kemudian la, kemudian ta, kemudian qaf, dan kemudian dha. Nah, insyaallah. وحروف الاستعلاء كلها مفخمة يعني سمينة غليظة قوية. Dan huruf-huruf isti'la seluruhnya dalam keadaan tebal, seluruhnya dalam keadaan menebal, seluruhnya dalam keadaan kuat, seluruhnya dalam keadaan mempunyai ketebalan. Nah, misalnya. يعني مثلا نقول خلق خلق هكذا. Contoh beliau memberikan contoh khalaqa. Nah, misalnya. ونقول صبر صبر. Ya, dalam contoh sabara. Nah, misalnya. ضرب ضرب. Demikian pula dalam contoh daraba. Nah, misalnya. ونقول وغفر وغفر. غافرة. نعم شيخنا. ونقول والسماء والطارق. Baik, beliau mencontohkan dalam kalimat tariqa. Naam sya'ala. ونقول ظالم ظالم. Contoh selanjutnya adalah zalimun. بعد ذلك صفة الاستفال وهو في اللغة الانخفاض. الشيء المستفل هو المنخفض. Dan Allah, kalimat selanjutnya adalah istifal. Kalimat selanjutnya adalah istifal. Yang dinamakan dengan istifal adalah munkhafid. Inhifal adalah sesuatu yang merendah, turun ke bawah. Jadi sesuatu yang turun. واصطلاحا الاستفال هو انخفاض اللسان يعني انحطاطه عن الحنك الأعلى إلى قاع الفم. يكون اللسان عند نطق حروف الاستفال في قاع الفم في أسفل الفم عند النطق بحروف الاستفال وعددها 22 حرفا وهي الباقية بعد حروف الاستعلاء. Dan huruf-huruf istifal hadirin rahimahullah adalah huruf-huruf yang ketika pengucapannya maka lidah turun ke bawah. Anil hanaqil a'la, dari atas turun ke bawah kepada dasar atau kepada mulut, kepada mulut yang bawah, maksudnya adalah dasarnya mulut. Lidah itu turun ke bawah ke dasarnya mulut. Dan huruf-huruf dari istifal ini adalah itsnan, ada itsnan wa ishrun. Ada 22 huruf. Wa baqiya, yaitu huruf-huruf yang tersisa.
setelah huruf-huruf yang isti'la. Jadi sudah terambil oleh huruf-huruf isti'la, maka sisanya adalah huruf-huruf yang istifal. بعد ذلك صفة الإطباق، والإطباق لغة الإلصاق. الإلصاق. Adapun yang selanjutnya adalah sifat itbaq. Sifat itbaq. Dan secara lugah adalah ilsaq, yaitu menyentuh. معنى الإطباق، تعرفون الطبق الذي نأكل فيه، الطبق. فالإطباق في الاصطلاح هو تلاقي حافتي اللسان والحنك الأعلى عند النطق بحروف الإطباق، يعني يصير اللسان كالطبق مع الحنك الأعلى. Baik, hadirinullah, kita mengenal bahwa yang dinamakan itbaq ini katabak, sebuah tabak, sebuah wadah yang kita lakukan, atau tabak itu ketika kita makan, kita menyentuhkan ketika menggunakannya, maka seolah-olah kita ketika mengucapkan huruf-huruf tersebut dia menyentuh talamus, bersentuhan. حروف الإطباق هي الصاد والضاد والطاء والظاء. Dan hadirinullah, huruf-huruf yang itbaq ini tadi disebutkan oleh Syekh adalah huruf-huruf yang sad, ضاد والطاء والظاء. والآن نختبر هذه الحروف، حروف الإطباق. أص أص أص. Baik, silakan sekarang kita mencoba untuk menguji atau mengucapkan huruf-huruf itbaq. Jadi talamus yang menyentuhkan lidah kita ke atas dan kemudian melepaskannya kembali. Silakan dicoba. Tadi beliau mencontohkan sad. هكذا. نعم، بارك الله فيكم. ضد الإطباق هو الانفتاح. ضد الإطباق هو الانفتاح، كما أن ضد الاستعلاء الاستفال، وضد الاستفال الاستعلاء، وضد الهمس الجهر، وضد الجهر الهمس، وهكذا. الانفتاح هو ضد الإطباق، والانفتاح لغة الافتراق. Baik, hadirinullah, kalau tadi kita mendapatkan kebalikan-kebalikan dari huruf, dari jahar, kemudian ada syiddah, kemudian ada hawa, dan huruf-huruf yang tadi mempunyai lawan. Dan kita masuk ke dalam pembahasan selanjutnya adalah itbaq, lawannya adalah infitah. Kalau tadi itbaq itu menutup, jadi talamus, menyentuh, kemudian membuka kembali. Kalau ini sebaliknya, infitah itu adalah iftiraq, menjauh. Kalau tadi itbaq mendekat, kalau infitah justru menjauh, iftiraq. Nah, misalnya. واصطلاحا هو تجافي، يعني ابتعاد. تجافي يعني ابتعاد كل من طائفتي اللسان، يعني حافتي اللسان، طرفي اللسان، يحصل فيهما تجافي وتباعد عن الحنك الأعلى حتى يخرج الهواء من بينها عند النطق بالحرف. Dan hadirinullah, yang dinamakan dengan infitah adalah tajafi atau tabaud, menjauh. Kullu min ta'ifai al-lisan, dari sisi-sisi lidah, dari hanak, dari langit-langit
mulut kita al-a'la yang atas alal ukhra dari selainnya, sehingga keluar rih, keluar keluar udara min bainihima di antara keduanya inda nutqi bil harf, keluar dari keduanya ketika mengucapkan huruf-huruf. Nah, insyaallah. حروف الانفتاح هي 25 حرفا وهي الباقية بعد حروف الإطباق. Dan huruf-huruf ini, huruf-huruf yang masuk ke dalam infitah adalah khamsah. Ada 25, 25, ada khamsah wa ishrun, ada 25, wahia ma ada, yaitu sesuatu yang selain huruf-huruf itbaq. Jadi sisa dari huruf itbaq adalah huruf-huruf infitah. بعد ذلك صفة الإذلاق، ومعنى الإذلاق في اللغة حدة اللسان، يعني طلاقته، يكون اللسان منطلقا عند النطق بحروف الإذلاق. Dan hadirinullah selanjutnya adalah idlaq. Huruf idlaq adalah hiddatul lisan atau talaqatuhu, ini bagaimana lisan ini bertolak atau sesuatu yang hiddah, sesuatu yang sulit dalam pengucapannya. Insyaallah. واصطلاحا سرعة النطق بالحرف لخروجه من طرف اللسان، فيستطيع اللسان أن ينطق به بسهولة ويسر في طلاقة وذلاقة. Baik, mohon maaf tadi saya koreksi. Maksudnya adalah bagaimana surah cepatnya nutqi ketika pengucapan bil harfi khurujiha min talaqil lisan, min tarafil lisan, karena dia keluar dari ujung lidah sehingga pengucapannya tidak sulit, bukan sulit ya, tidak sulit dalam pengucapannya. Karena dia keluar dari ujung lidah. Sekali lagi, suratul nutqi adalah yang dinamakan dengan idlaq, adalah huruf-huruf yang mudah pengucapannya. Mohon maaf, yang tadi saya sebutkan sulit, maksudnya adalah tidak sulit, mohon maaf. Istilahan adalah sesuatu yang sur'ah dalam pengucapannya birharfi ya khurujihi min tarafil lisan. Jadi huruf-huruf idlaq ini adalah huruf-huruf yang keluar dari tarafil lisan, huruf-huruf yang keluar dari ujung lidah, sehingga pengucapannya mudah dan cepat. Nah, insyaallah. حروف الإذلاق هي مجموعة في فر من لب، فر من لب. Dan huruf-huruf ini, huruf-huruf di dalam idlaq adalah terkumpul di dalam kalimat firra min lub, firra min lubbin. فعندنا اللام والراء والنون تخرج من طرف اللسان بسهولة ويسر، فهي حروف مذلقة، وكذلك الفاء والباء يخرجان من الشفتين، فهما أيضا من حروف الإذلاق. تخرج هذه الحروف حروف فر من لب بسهولة ويسر. Dan hari Allah tadi beliau menyatakan kembali bahwa penegasan bahwa huruf-huruf idlaq ini adalah huruf-huruf yang mudah pengucapannya karena keluar dari ujung mulut dan bibir atau lidah. Seperti misalnya ra dan nun, kemudian dari fa ya, fa. Dan firra min lubbin, firra, lam dan ra juga seperti itu, keluar dari ujung lidah. Sehingga dalam pengucapannya sangat mudah dan cepat. بعد ذلك صفة الإصمات، والإصمات لغة معناه المنع، واصطلاحا امتناع حروف الإصمات من الانفراد أصولا في الكلمات الرباعية والخماسية. يعني حروف الإصمات لا تنفرد في أصول الكلمات التي تتكون من 4 حروف أو 5 حروف.
لابد أن يأتي معها حرف من حروف الذلاقة. Dan hadirin, kemudian al-ismat adalah lugatan mana'. Maksudnya adalah mana', menahan atau tertahan atau terlarang. Maksudnya adalah al-istilah imtina, bagaimana huruf itu kesulitan imtina, tertahan, min infirad usulan, yaitu dikarenakan infirad satu-satuannya usul, dan fi kalimat rubaiyah wal khumasiyah yang terdiri dari huruf-huruf yang asalnya rubai dan khumasi. Jadi ada kata-kata di dalam bahasa Arab yang terdiri dari rubai 4 huruf, wa khumasi dan 5 huruf. Nah, jadi karena kesulitan pengucapan dikarenakan rubai dan khumasi dan terkandung di dalamnya huruf-huruf yang berat pengucapannya, sehingga dia mana tertahan dalam pengucapannya, sulit pengucapannya. أزيد الأمر توضيحا، أزيد الأمر إيضاحا. عندنا في اللغة العربية كل مجموعة من الكلمات لها جذر لغوي، فلا بد أن يكون هذا الجذر اللغوي وهذا الأصل موجود في كل مفردات وتصاريف الكلمة. يعني مثلا أكل، الهمزة والكاف واللام تجدها في جميع تصاريف الكلمة، أكل، يأكل، آكل، مأكول، أكله، وهكذا. Dan hadirin, maksud dari penambahan penjelasan dari Syekh bahwa di dalam bahasa Arab ada asal dari sebuah kalimat, asal dari sebuah kata. Nah, contohnya yang ada dalam setiap perubahan makna, dalam setiap perubahan bentuk. Contohnya akala, hamzah, kaf, dan lam. Maka dia hamzah, kaf, dan lam ini ada di dalam setiap perubahannya. Contoh akala ya'kulu, ya'kulu, akala ya'kulu. Maka akalanya tetap hamzah, kaf, dan lamnya tetap ada. Ma'kul, hamzah, kaf, dan lamnya tetap ada dalam perubahan maknanya, dalam perubahan katanya. Nah, ini disebut dengan jizr. Dalam bentuk aslinya atau dia pondasi atau huruf yang awalnya. Namsyana. فإذا كانت الكلمة رباعية أو خماسية، يعني حروفها من 4 أو 5 حروف، فلا ينفرد فيها حروف الإصمات. في اللغة العربية لا تجد كلمة رباعية أو خماسية عربية كل حروفها حروف إصمات، لا بد أن يكون فيها حرف إذلاق لتسهل الكلمة في النطق، ليكون هناك سهولة ويسر على المتكلم في النطق. Maka hadirin di dalam asal yang 3 tadi. Nah, kemudian ada yang asal katanya terbentuk dari 4 huruf dan 5 huruf. Maka dalam huruf-huruf yang ismat, yang sulit pengucapan, haruslah ada huruf yang idlaq, yang mudah dalam pengucapannya. Tadi kalau idlaq itu huruf-huruf yang mudah pengucapannya, yang keluar dari pangkal, keluar dari ujung lidah. Maka ini huruf-huruf yang ismat ketika terbentuk 4 atau 5 huruf gitu ya, maka haruslah untuk memudahkan pengucapan ada terselip huruf-huruf yang idlaq di samping huruf-huruf yang ismat, huruf-huruf yang sulit dalam pengucapannya. Namsyana. فإذا وجدنا كلمة مكونة من 4 حروف أو 5 حروف وكل حروفها حروف مصمتة ليس فيها حرف من حروف الزلاقة، فاعلم أنها ليست عربية. مثل كلمة عسجد، اسم من أسماء الذهب، معدن الذهب، وهذه الكلمة عسجد ليس فيها حرف من حروف فر من لب، وبهذا تكون هذه الكلمة غير عربية.
Maka dari sini kita bisa mendapatkan sebuah kaidah. Kalau ada sebuah kata, di dalamnya tidak ada huruf-huruf yang idlaq, firra min lubbin. Seluruhnya terdapat huruf-huruf yang ismat. Isjad, asjad, contohnya asjad. Seluruhnya adalah huruf-huruf yang ismat. Maka kita mengetahui berdasarkan kaidah ini bahwa asjad ini bukanlah huruf atau bukanlah kata asli orang Arab. Dia adalah kata serapan dari luar Arab. Karena ketika ketika kita mengetahui bahwa huruf Arab yang rubai dan khumasi ini tidak boleh seluruhnya terdiri dari huruf-huruf yang isbat, harus ada huruf-huruf yang idlaq. Kalau ada sebuah kata yang seluruhnya adalah isbat di dalam bahasa Arab, maka kita yakini bahwa ini bukan kata asli Arab, tapi resapan. Karena sesungguhnya harusnya bahwa huruf-huruf di dalam bahasa Arab itu ada yang mudahnya, ada yang idlaqnya, selain ismatnya. نكتفي بهذا القدر. ويعني هل تذاكرون، أسألكم الآن، هل تذاكرون ما نشرحه؟ Baik, Allah, beliau mencukupkan pembahasan sampai di sini dulu. Tetapi beliau ingin bertanya, apakah antum ingat pembahasan yang atau mengerti pembahasan yang ingat apa yang dibahas hari ini? Apa saja? Antum hafal pembahasan yang hari ini apa saja? Ada yang hafal yang dibahas hari ini apa saja? Mungkin soal Ustaz Hendra. يا شيخنا نفتح باب السؤال. باب السؤال يا شيخنا. تفضل. شكرا جزاكم الله خير. عندي سؤالان يعني هنا. السؤال الأول لماذا لا يدخل جميع الأحرف التي خرجت من طرف اللسان في حروف الإذلاق مثل لماذا؟ ثاني أعد. لماذا لا يدخل جميع الأحرف التي تخرج من طرف اللسان في حروف الإذلاق مثل السين أيضا تخرج بسهولة. والسؤال الثاني ما العلاقة بين الإصمات وبين التجويد؟ أنا أرى أنه قريب إلى الصرف من التجويد. الصرف نعم. شكرا. قريب إلى الصرف. يعني والله علماء التجويد نصوا على هذه الحروف، حروف فر من لب، هي المنصوص عليها عند علماء التجويد. وإن كانت السين تخرج من طرف اللسان أيضا وبسهولة، لكن لا بد أن يكون عندهم أسباب يعني جعلت حرف السين لا يكون من حروف الذلاقة. أما قولك بأن حروف الإصمات يعني وهذا الكلام والأصول الرباعية والخماسية، هذا يعني يكون عند علماء الصرف. نعم أنا أؤيدك في هذا، ولكن اللغة العربية والعلوم العربية كلها تخدم بعضها وكلها متعلقة ببعضها. يعني علم التجويد هذا يدرسه المتخصصون في علم الأصوات، علم الأصوات يعني العربية وغير العربية، تجد عندهم مباحث مشتركة فيما بينهم. فالعلوم الإسلامية والعربية متداخلة ومترابطة وبينها علاقة وثيقة. بارك الله فيك. Baik, Allah, tadi pertanyaan kenapa sin tidak masuk ke dalam huruf-huruf yang idlaq, huruf-huruf yang mudah pengucapannya. Maka beliau menyatakan ini adalah sesuatu atau sebuah rumus yang telah dirumuskan, telah dituliskan oleh para ulama,
Dan beliau yakin ada penyebabnya kenapa ulama tidak memasukkan sin ke dalam huruf-huruf yang idlaq. Jadi tidak semua huruf yang keluar dari ujung lidah dimasukkan ke dalam huruf yang idlaq. Kemudian pertanyaan yang kedua adalah berkaitan tentang huruf yang tadi ismat adalah seolah-olah lebih kentaranya pembahasan ilmu sorof. Maka beliau setuju bahwa ismat ini lebih masuk ke dalam ilmu sorof. Akan tetapi beliau menyatakan bahwa seluruh pembahasan ilmu aswat atau ilmu yang berkaitan tentang suara, maka dan bahasa Arab secara keseluruhan saling berkaitan satu sama lain, sehingga tidak bisa kita memisahkan hal-hal yang berkaitan tentang bahasa dan kemudian tentang ilmu tajwid dan lain sebagainya, karena bahasa Arab juga seluruh ilmu Islam di dalamnya saling berkaitan. Wallahu a'lam bishawab. Ya, Syekhna. Baik, ada pertanyaan lain yang akan disampaikan kepada Syekh kita? Baik, hadirin Allah. Naam ya Syekhna. Baik, الآن baik, naam, Ukhti Laila. Bagaimana? Ya, Ustaz. Yang pertama mungkin tadi terkait sama sifat yang ismat itu tadi, kan tadi sudah disampaikan oleh Syekh terkait dengan pembentukan kata yang rubai sama khumasi gitu ya Syekh. Ya, betul. Apakah juga bisa dikatakan ismat itu tersulitnya pengucapan karena jauhnya satu huruf dari tempat keluar seperti itu, apakah boleh dikatakan seperti itu? Terus yang kedua, untuk orang-orang azam seperti saya khususnya itu mengalami kesulitan pada pengucapan huruf-huruf kayak istifal sama isti'la gitu. Jadi punya kecenderungan tebal dalam pengucapannya. Nah itu kira-kira caranya seperti apa supaya tidak cenderung tebal gitu ketika mengucapkan huruf-huruf yang istifal. Mungkin seperti itu. Terima kasih. نعم يا شيخنا هناك ماذا سؤالان الأولى يعني الأحرف الإصمت هل هذا يتعلق على يعني صعوبة بالنطق بسبب ماذا الأحرف يعني ليس قريب من خارج الصوت يعني من مخرج الصوت يعني من فمنا يعني في الداخل يعني الصوت في الداخل أو الأحرف في الداخل ليس قريب من الخارج هكذا الأولى. والثاني يعني للأعجميين مثل الإندونيسيون مثل الإندونيسي هذا يعني نحن ماذا ننطق ماذا الأحرف مفخمة يعني على العادة يا شيخنا، كيف هذا نطبق يعني حتى نبتعد من نفخم الأصوات يا شيخنا، هكذا قال يا شيخنا. تمام. بالنسبة للسؤال الأول، حروف الذلاقة يعني منها يعني الحروف التي ذكرها ونص عليها علماء التجويد لأنها حروف مذلقة، وهي فر من لب، وفر من لب الحروف المذلقة. هي نعم قريبة من خارج الفم، لأن منها ما يخرج من طرف اللسان ومنها ما يخرج من الشفتين، ولكن هناك حروف أيضا قريبة من طرف اللسان كالسين كما ذكر أخي أبريل، ولكن لم توضع من حروف الذلاقة. فالأمر يتعلق بأن غير حروف فر من لب لا توجد كلمة عربية مكونة من 4 أو 5 حروف في أصولها وليس فيها حرف من حروف فر من لب. فإذا
كانت الكلمة رباعية أو خماسية عربية فلا بد أن يكون فيها حرف من حروف الراء من لب لتكون سهلة في النطق. Nah, أم baik. تفضل. Baik, beliau menjawab bahwa huruf zalaqah itu huruf-huruf yang mudah dalam pengucapannya adalah firra min lubbin. Nah, kemudian tadi apakah ini berkaitan tentang dekatnya makhraj dengan keluarnya keluarnya makhraj, keluarnya tempat huruf tersebut dengan lisan sehingga dia mudah diucapkan? Maka huruf zalaqah sebaliknya dari ismat tidak termasuk seluruhnya yang keluar dari makhraj yang dekat ke keluarnya makhraj, dari luar maksudnya. Contohnya adalah sin yang tadi disebutkan oleh akhi kita. Maka yang dimaksudkan dengan huruf zalaqah dan ismat ini bukanlah tempatnya yang menjadi sorotan, tetapi huruf-huruf firra min lubin yang telah ditetapkan oleh ulama sebagai huruf-huruf yang menjadi bangun kata yang mudah untuk diucapkan, ya, gitu. Jadi bukan apakah dia ada di dalam atau di luar, tetapi ulama telah menetapkan bahwa huruf-huruf idlaq terdiri dari firra min lubin. Jadi huruf-huruf isbat selain itu. Maka tidak kemudian ada kaitan dengan dekat atau jauhnya dari tempat keluar suara di mulut kita, tidak. Gitu. Yang pertama itu jawaban yang pertama. Yang kedua, jadi dia lebih kaitannya kepada usul rubai dan humasi yang terbangun dari firra min lubin. Nah, insyaallah. السؤال الثاني وأنكم يعني الإخوة في جنوب شرق آسيا في إندونيسيا وماليزيا تقولون إنكم تفخمون الحروف بطبيعتكم. اللغة العربية حروف خصة من خصة ضغط قض حروف الاستعلاء كلها مفخمة 7 حروف للاستعلاء كلها تنطق مفخمة خاء صاد قاف ظاء ضاء غاء غيري غاء وهكذا خصة ضغط طاء هكذا تنطق مفخمة. باقي الحروف وعددها 21 حرفا هي حروف مستفلة وكلها مرققة ما عدا اللام والراء فلهما أحوال، أحيانا تكون اللام مفخمة وأحيانا تكون مرققة وأحيانا تكون الراء مفخمة وأحيانا تكون مرققة، وكذلك الألف تتبع ما قبلها فإن كان مفخما فهي مفخمة وإن كان مرققا فهي مرققة. والأمر يحتاج إلى التلقي في القرآن الكريم، التلقي والمشافهة، لا بد من السماع ولا بد من حفظ القرآن الكريم في الصغر والاهتمام بتحفيظ أولادنا للقرآن الكريم في الصغر والتعود عليه. فليس بين تطبيق أحكام التجويد ونطق القرآن الكريم نطقا صحيحا وبين ترك التجويد إلا رياضة امرئ بفكه، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. يستطيع الإنسان بالممارسة وبكثرة القراءة وبالتكرار وبالاستماع إلى المشايخ المتقنين إلى أن يتحسن في حفظ وتجويد القرآن الكريم. تفضل. Baik, Allah tadi Syekh menyampaikan berkaitan ada orang-orang di Syarqil Asia, di daerah Malaysia, di daerah Indonesia yang menebalkan huruf dikarenakan kebiasaan atau dikarenakan tabiat dari bangsa tersebut, maka beliau menyatakan bahwa khussa daghdin qid adalah huruf-huruf yang tebal di dalam bahasa Arab, dan selain itu adalah huruf yang tipis kecuali lam dan ra. Ya bisa tebal dan tipis mengikuti keadaan-keadaan tertentu, termasuk juga alif mengikuti apa yang ada diikutinya. Jadi alif itu mengikuti. Dan kenapa seperti itu? Maka beliau menyatakan setiap pembacaan Quran harus ditalakikan. Ini yang harus menjadi catatan. Dan sebaik-baiknya adalah bagaimana pembiasaan ini dilakukan dari kecil dengan hafalan, dengan pembiasaan, dengan latihan, sehingga mengucapkan dengan
benar dan baik. Dan di sini beliau mengutip sebuah kalimat yang disampaikan Ibnu Jazari, riyadhatun imri'in bifaqihi gitu ya. Dan laisa dan tiadalah kemudian perbedaan antara tajwid dengan meninggalkannya kecuali riyadhatul imri'in bifaqihi, kecuali riyadhah dengan riyadhah, dengan latihan, dengan bergeraknya lidah untuk pengucapan. Jadi ini kembali kepada pembiasaan. Jadi kembali kepada pembiasaan. Maka bagaimana menghindari tabiat orang Indonesia yang menebalkan dan bukan pada tempatnya, maka ini kembali kepada tabiat yang harus dibiasakan. Dan beliau menyoroti sebaiknya dimulai dari kecil, sehingga terbiasanya dari kecil untuk pengucapan. Naam Syekhana. أخي أحمد صابر، أحمد صابرين، Akhi Ahmad هل Sobirin, عندك سؤال؟ ada pertanyaan? أبو Akhi عبد Ahmad, الرحمن. ya. Abu Rahman atau yang lain? Apa Ustaz? Ada pertanyaan nggak kata Syekh? Apakah bisa Ustaz, kalau misalkan dalam mengucapkan huruf-huruf itu artinya talaki dengan langsung itu Ustaz. Karena untuk mengucapkan huruf, kalau saya itu mengucapkan huruf sod dan to agak susah gitu. كيف الطريقة يا شيخنا التلقي حتى ننطق الحروف صحيحة يا شيخنا؟ فإن يعني نحن ليس بسهولة أن ننطق يعني الأحرف يا شيخنا صحيحا كالعربي يا شيخنا. تمام. تستطيع أن تتحسن في قراءة القرآن الكريم عن طريق يعني التلقي عن أحد المشايخ المتقنين. لو قرأت على شيخ عربي متقن فإنك تتحسن كثيرا ويردك حين تخطئ ويصوب لك إلى أن تتحسن. الأمر الثاني كثرة الاستماع باهتمام وبعناية للمشايخ والقراء المتقنين. اسمع الشيخ الحصري محمود خليل الحصري، اسمع الشيخ المنشاوي محمد صديق المنشاوي رحمهم الله. فإنك لو استمعت إليهم بتركيز وباهتمام وعناية فإنك تتحسن كثيرا. Yang saya sampaikan bahwa pentingnya kita untuk bertalaki adalah bagaimana nanti ada perbaikan-perbaikan secara bertahap ya. Ada perbaikan secara bertahap ketika bertalaki. Tidak akan langsung ada perbaikan yang instan. Dan salah satu hal yang penting juga bagi kita bagaimana menyimak dengan betul-betul fokus kepada bacaan-bacaan syekh-syekh yang sudah mutqin, seperti Syekh Al-Khusari atau Syekh Al-Minsawi. Bagaimana kemudian kita fokus mendengar dan kemudian mengulang-ulang, membiasakan telinga kita dan lafaz kita, lisan kita dengan bacaan mereka. Insya Allah tahassana akan memperbaiki bacaan-bacaan kita ketika kita membiasakan diri mendengar dan kemudian mencoba untuk mengikuti, melafalkan bacaan-bacaan mereka. Nah, insya Allah. بارك الله فيكم. نكتفي. أحمد صابرين تفضل. Nah, Ustaz. Afan, tadi HP-nya hang. Afan Ustaz, ini di dalam huruf siddah itu apakah ketika pengucapannya seakan-akan ada jeda beberapa detik itu Ustaz? Contohnya di dalam surat Al-Burud itu kan banyak ajje atau ajje langsung atau ajje gitu Ustaz. يا شيخنا هناك عند نطق أحرف الشدة فيه يعني فيه ماذا الصفة الشدة كأنه هناك يعني سكتة أو شيء يعني بين النطق يا شيخنا. كيف يا شيخنا بنطق الأحرف الشدة يا شيخنا؟
حروف الشدة يجمعها أجد قط بكت، شديدها لفظ أجد قط بكت. هذه الحروف الهمزة والجيم والدال والقاف والطاء والباء والكاف والتاء. ننطق عند نطق هذه الحروف نجد النفس، نجد الصوت يحتبس، الصوت وليس النفس، الصوت يتوقف، خلاص يتوقف الصوت، خاصة عندما يكون الايه، يعني مثلا الحج أشهر معلومات، يتوقف الصوت ويتوقف جريان الصوت بمجرد نطق الحرف. تمام. لو نقول أب يتوقف الصوت، أب ولا يجري، أب يتوقف. أد يتوقف الصوت، أد. حينما السؤال يكون حرف من حروف أجد قط بكت موجود في كلمة، بمجرد نطق الحرف يتوقف صوته، لا يجري صوته ولا السؤال يعني يستمر. كأنه فيه سقطة يا شيخنا، كأنه فيه شيء يعني بينه وبين النطق الآخر، يعني كأنه نتوقف بصوت، يعني كأنه سكتة، سقطة. نعم. كأن في سكتة. نعم. لا شيء كأنه لا شيء لا قليل من السقطة. من السكتة. نعم. لا لأن الحرف ساكن هنا. يعني لو نعم. قلنا مثلا إيه، خرجوا لا سكتة، خرجوا. السكتة هذه سكتة السكون، لأنك تقول تمام، تسكن نعم. الحرف، سكتة السكون فقط، وليس لأنه أنت تنطق حرفا ساكنا، ماشي، نعم. لكن لا تسكت بعد الحرف، هي سكتة السكون لا حركة. تمام. Baik, ini yang terjadi adalah saktatu sukun. Jadi adapun pemberhentian dikarenakan ada sukun. Dikarenakan ada sukun, maka kita mendapatkan dalam huruf-huruf yang syiddah tadi saktatu sukun. Jadi dia berhentinya ketika dalam keadaan sukun. Tapi kalau dalam keadaan mutaharrik, dalam keadaan berharokat, kita tidak mendapatkannya. Jadi seolah-olah ada jeda itu hanya dikarenakan huruf tersebut dalam keadaan sukun dan dia hurufnya huruf syiddah. Hingga kentara begitu pemberhentiannya. Allahu a'lam bishawab. Begitu, akhi? Syukran Ustaz. Iya, 6. Syukran. بارك الله فيك. نكتفي بهذا القدر اليوم، نعم. على أن نلتقي إن شاء الله تبارك وتعالى في اللقاء القادم في يوم السبت، فنرجو الحرص على الحضور وجزاكم الله خيرا. Terima kasih, dan beliau mengajak antum semua untuk betul-betul fokus dalam kehadiran, jangan memperhatikan kehadiran antum semua, jangan terlambat dalam kehadiran antum, dan nanti di pertemuan selanjutnya insya Allah di hari Sabtu kita bertemu lagi. Jazakumullahu khairan katsiran, naktafi bihadzal qadr. Nahmadullah ta'ala, alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khairan ya Syekh, Ustaz. Wa iyyakum. Jazakumullahu khair. بارك الله فيك.